Main bemar do sé sémpé yaga yagala, kiyarabo gas dé jamna dungai. Ségato, sémpé gas dé jamna dungai. Ségato gutte yaga yaga bagla mane gutte taye bole aki taye operation ko bole operation ko side bo mane apinnam doligla gana matore mane émpé abina murgul jodi tarre dumílo, bokonto sogono dumílo, émpé riteng mul kapi daji, émpé mane so aki do apinné gana matore mane émpé riteng lagi dunam émpé kidang mane operation ko jaga. Émpé riteng lagi dunam émpé aipé kidak surung madan na kunggo kidak odo. Édé doctor kayam na manda mane bayar silom na sanda kugo mara bagam sandu mamda. Ila doctor ajo kayam da gapung waya tu tagi biar apung kumna na lu please, please. Congress ni takam sin dama. Aru ngom kasing do aine bro bro ma, kaiye aru baiye apungam kumlung sinung aru ka apungam ajan aru mur, jiman édíko ngok kangkinam édíko ajan aru sar aru édíko borto borto me tani asin ngok kaiye ba sar aru apungam, kumpasin sin kayumasin aru ngasod dé sémbi kang régama ngo okol dona tirna ko, poisa dém lagibo jiyém na mastungai émpigéla problem dé aru ako barigang je odok légapé nolu, poisa ngar ko wai mangkon video sém apung kolop share bilangka aru poisa ko tu kesin ko wai pona émpigéla ngok mane sé problem ara so ngasod ara so ngok age magoi kakma gini. So ngok sé bemar sém ngok mane bemar sé jitu aki sok omna lonam sém mane oinu medical lo kulila ma, kan medical ato kuli paibo. Édém omnam édé okai édém na season lo omnam jitu édé pin dém kan medical ato kuli paibo. Ébila yampo medical lo kuli gela, medical lo kuli gela mane medical lo kuli jak do poisa dém lama e, kintu etai kotha, X-ray kapaiko, ultrasound na kapai, aru juntu CT scan, CT scan émna je régama nolum ngo, lubisuka, kintu CT scan do haipé mane taniyém durbol modak, aru haipé taniyém mane enekua eta bostu, eta bostu dém nappang ara nikalé dang matro gutei mane tani sém okai korikang kukto émpé ringko dubon émpé mane gujjado ringko dubon émpé bansura mane. So, nolum e bostu dém lengkan di pora CT scan no kapé mola. Mane, sé guys sém katok sé charger aise bona, so bostu dé so tubo so camera duda. Aru so side do accha na lighting ako duda. Ekdom safe bo mane, just safe bo. Odokké sakuduna, sakuduna ura otu mon dine ko mane, ura otu dém so napara borai da. Napara borai da munga modak, munga mugela de otu ara do direct sida sida ko nigale da mane. Aki ara bo nigale la aki to juntu jot teneke bemar asile. Édé bemar dé mane aikangkun aikuman. Édé bemar dé agot kamiya tu tingi akangkun tingi angkuman. Édé mane kadak, kadak do. Take guys, poisang maximum ngokké supak 10,000 toka proyojon. Aru baki jetu agote bo jitu proyojon asile, jetu 3 lakh toka dé narengopé, narengopé ri gela bina bijan doctor-e. Aru 3 lakh jetu narengopé aru supak, 10,000 toka proyojon. Jodi nolu 1 toka 2 toka pé diko hohai duji, pak duji, edik pak duji, apung eto hohai lai. Kintu bikhesh aru hohai dém supak nolu kolok apungém, hejai aru apung Isor kolok prarthana ko bilangka. Apung runa punam kumilangka. Jate ngok bemar sé legot aru attack hobo nalage aru bemar dé akibo duk lagi mapung. Aru legot mane kosto pangkun lagi mapung, popo kapu mapol dunga je dum mapol dungkup lage aru édém na mara buna. Aru guys, ngo sé side ké binam scanner aru nolu ngo description sin number ém bila dung. Aru video side sin ngo number ém nolum bipasu. So nolu, video sé number sé ngokké Google Pay, PhonePe sob dung. Apung, dok pakdakji aru 10 toka ko bikesil simang aru 50 toka bila bikesil simang. So appíngém kumlana ludung, kaplana ludung aru jiman pare iman ngok last sém ajjokola nolu kadun sudeka, karon noluk ayang ako pamamílo, noluk kadun sunamko, ludung kadun sunamko pamamílo, silo sékírko ngok bemar sésung aikumai aru noluk asirbade aru noluk prarthana monam kokké ngok bemar sé aru silo sémpé aikangkung. Aru appíngé kumlana ludung, request please, appíng video sém status do ekbar ekbar ako bidai. Aru ngokkom nai bibon mane aipé asin sé posol dung. Bemar do aru jate bhitorot attack hobo nalage aru mane CT scan dém édémpé molana guys, silo ngo doctor ém tatgel dung, CT scan mopa aru ikumda. Édém modakdo kasungko guys, kosto ga émpila. Appíngé Isormé kumbilangka, aru na pune kumbilangka mane ekta jegalo tabbe jodi pamílo, jega dém tabbe paiyo na buma ada nam doing ko dudak aru juntu mane prothomot ei bostu pipe dém malila arabo akibo gas dé burst pakana, burst pakla ngo akibo jolang kuma bikang. Édé omoi dokko mane ngo aki sém ngo jolang kuma biyo ne émpé idak aru mane masudak mane bolum nikalila matro ngo turai duibo na bama jama mane édémpé mane asin sé eta thought aru eta onubhob eta ahe mane ngo émpila takam Mising régam kumlana ludung, video sém ajjokola share bilang aru nolu jiman pare iman 10 toka, 20 toka, 50 toka, bikoi dagom pakdagom, bikoi pakdaji appíngé tu hohai lai dung aru nolu hohai kori dokké ngo silo doctor ém sim bilato aru doctor ém lengkan pakan juyela, medicine aké sim regel bilato bu aru logote sé supak lekodaku ngo medical do bilat pai ku bilat kuna matro karon do hoise, yampo ké din guys, yampo ké din silo video sém modung, yampo video sém tu upload ye, yampo rok din ngo pai ku, rok din pai ku, rok din medical do bilangkula sé onno sém kuliye CT scan mopai ku, aru ultrasound mopai, aru noluru kinda appíngé private medical do jana matro dik koro jan. Aru guys, ngo aru konsing game abong, nolu aru please video sim share gela, aru seko ajjoko pakdaji ngok ajon aru ne, aru nolu kumlana ludung, nolu kolok ayangko lagi rudak, nolu kolok hohaiko lagi rudak. Guys, sekai 10 toka gila bikesuma, karon enekua homoisya ahe, ngo sim tu sémpé kinjumangai, 10 toka bodoli 10,000 toka eta tabletor dam hoi jay eta homoyot. Ngo silo kinsudung je ngaso damílo taniyém aiyopé kangkinna dak, aru aiyopé bujisudak. Appíngé guys, ngaso dé silo ngo ogo mang appíngé lo lekomang kum leko guys émpila. Sin yampo omoi dém pangkumai pumna ngo sin yuma yuma ba video sém bonai bonai bikang. Take aru guys aru nolum 1 minute nolum, bemar dém ajjoko lengkan pumna modung, bemar dém, silo xerox copy gela mane, doctor xerox gela, xerox copy gela bemar dém ajjoko bilik tung, bemar dém nolum lengkan pumna modung, so 5 minute. So guys, so guys, ngok main bemar do hoise sémpé yaka yaka la, kiyar abo gas dé jam na dungai. Sega to, sémpé gas dé jam na dungai. Sega to gutte yaka yaka pakla mane gutte taye bole aki taye pomsur, main pomsur arabo mane, émpé yaka yaka lungai. To iyat jate kunu je beya comment nidiye aru. So gastric ulcer émda guys, bemar dém gastric ulcer, aru nolu to appíngé tatla dungai bemar do kono, oko bemar émna gastric ulcer ém. Aru so etai proshno ahe guys, appíngké murkor pora appíngké nappalokké gastric ulcer émyémílo apiném menna iyekan, apiném domati mangane omoi démpé, apiném kapil domati mangan émna. Aru kisuman gastric ulcer émyémílo kisumane direct mane mépak lukta gairo lupak lukta ko apong aipé tídung aipé. Apong aipé tídung aipé, mosola ngém aipé mélíla adiném bulum dodung aipé. Oh guys, sin ngo nolum appíngké tatko dong miston lugemang. Ngo aki sém pijap sula sin dhormo dém lubidung. Aru ngokké buro buro mang ajon aru nadiko duji appíngém dhormo dém lubidung, ngo sin angka sém aga pijap sugela. Sé bemar sém ngo apo tíla inya sumang. Hoi ngo apong tída guys, tída gom, odo diko ngo tímanga tíba sula. Aru sémpiné bemarko adanyépé émna méla ngo apong tí:mangai, aru tí:mangai ngo éddíko. Édíla ajon aroné pindík sindík party sarty émpé কৰিবলৈ just এতিয়া try কৰিছিলোঁ, কিন্তু ngo apong mérémpé tí:mangai, aru local lok baire. Rénam lí:né singné démpé ngo lí:né kídídém éddíko tí:mangai, aru protigramto ngo nagaimangai. Aru guys, bemarté kapé sristi kan émna lukolo gumílo, ngo kainé bortoman generator solai dungai, DG émda gédém. Nolu kangkai dubo tractor tala talo lala DG émna. DG émda gédém, katkai generator solai dungai, katkainé DG ém solai dungai, aru katkainé ketsanam generator solai dungai. Aru nolu, example pé lukolo gumílo tower post do, tower post keito duda gédé, DG émnam dé 15 kilo DG émda tower do, tower lo duna dé. So do DG ara dokké ngo mane, tulangém mulen padung ako tulangém mulen dak do ekdom mane adha litre ko pura aki ara ko thanga daga édíla lékoléko. Aru édíla mane idea dé pamamílo na, idea pamamílo édíko thanga mane. Aru idea dé pamamílo ako pé napa nikak sugela su mane tuladém lalen nada ko. Aru tuladém lalen daku mane aki ara ko achi goda gum gada mane guys. Napa so jodi no mulen na mungam na ungen nam loge loge, napa so ungen na ungam nam loge loge takir, nok takir dém bin na oko jodi aki ara gapang mane diesel dé aru diesel aru petrol, édé bulu bohut sangatik bostu aru bohut aiman bostu. Bí mane aki ara accho ganam loge loge no ngasa dak do gutte mane napa dé dhole ni kumu. Apiném doliumaye no omoi démpé. Omoi démpé apiném doliumaye. Jot nok apin poribanam jega do tulangé poriye, jot nok asi poribanam jega do, tula dé pori lumílo odo no apiném doliumaye. Omoi démpé no sada sikor okkom singe doliumaye mane. Mote poro ngasa luye, নাই তেতিয়াৰ সময়ত ন তামোল খাবলৈ মন যাব, তেতিয়াৰ সময়ত ন যিকোনো মানে কিবা কিবি মানে টেঙা চেঙা খাবলৈ মন যায়। Mane bidak odokké kintu guys, tuladém tugera je apin dama dunam dé ekdom bohut sangatik bostu. Aru ngo je এনেকুৱা বস্তু আছিলে মানে মাংস দেখিলে বেছি লোভ আছিলে। Aru ngo mangso mane aru aipé madungai mane, adiném aipé madungai, gasungko adiném aipé madungai. Émpila ngolu mirang iralo bulu agerém gerdungai, mirang iralo bulu ngolu DG solai dungai. Émpila sagoli adiném kanam loge loge ngolu pindém ekdom mane jor bosti dodungai. Aru jodi édíla mira sidalo porimamílo, édíla tower sekai ké irangolo porikang tower post kolo, DG molik bipanam bikang, ba sekai ké tulangko borai bipanam bikang. Odo édíla mira sidal porimamílo, aru gukum napin do bipanam bidak do. Onga adiném jodi bongkugo mane mursém, sanné mursém tukla tukla gela dodungai. E sanné mursé kídídé, ammo kídídé, nai asik kídídé démpé jam pakkang guys. Jamna mane gutte mane arabo, édé gas pila mane ninggol lungai. Gas pila gutte arabo ninggol ludak do mane ekdom mane gas aru édé yan jaboro asilo ka punggol ludo ji aru mola gutkaila. Alumna yan jaboro dudo ji. Édémpé mane yala, hula arabo gutkaila dungai mane alumna. Édé bemar dé bor type sin lengkumang. Type dé lenye nok apin dé nok dilan bostu nok okodém doyeji. Édé nok dilan bostu dé okodém doyeji. Édé longodém tinibar koye, longodém saribar koye. Kintu accha accha ko pirit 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 émdopé type dé metil duye. Type dé metil duye pirit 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 émdopé saribar ba tinibar. Kintu édé guril lune yan bostu dé ketiyao gílenmang. Édé guril lu yan bostu dé na, jodi bolo leko leko ninggo ninggo dak do, leko leko tu ekdom exact ko tu dak. Leko leko ninggo ninggo dak do ekdom api dé mane no gonggap sula, gonggap sula no 1 ghonta 2 ghonta ko kalla do po pai do. Édémpé kidak. Édémpé kisadak, odokké, kisadak dobo mane, jodi no local dobai ko bulu, ba jodi doctor ro ko gila, aina dobai ko bulu, dola édém jodi dopak sulang ko mula aida gai. Kintu ngo, édémpé dopak sulang kamangai mane, atsém tula tupak sula da, mane atsém tula, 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 émdagom tupak sula da. So, bemar dé guys, édémpé sristi kan, émpila, appíngém lubidung, oinupé sékusing mayoga apo tula édém bikang, adin dola édém bikang na. So, ngo bemar dém nolum lubidobong, jot asi jega do petrol gangkang, apin jega do petrol gala, ngo bemar dém émpé sristi kan. To guys, please, yampopé gíndém appíngé Isormé kumbitai aru appíngé supaksin édíko ngom oaipé émna médaji, aru édíko oaipé émna méduji. Appíngé kumdanna ludung, please, appíngé kumdanna ludung. Jiman pare iman ngom ajjoko da oaipotai. Aru bemar sé thik mílo ngo jodi édé longédok onno kulinam démsin nolum ngo video mogéla léngkanto. Aru appíng kangkanopé léngkanyéku ngo video édé longédém iye rok dindém gíbítbo mílo, rokké dindém ngo video dém jentene sistanggéla léngkanto émna médung. Aru jodi video dém ngo moladankumanggom guys, nolum jikunu aru homosyat porileu ngo live video lo léngkanto émna médung. So rokké dindém mutopre sé 5 din 6 din murso nolum appíngém léngkanto émna médung. Aru édíla guys, kumdanna ludung, video sém appíngkolopé share bitai aru status kídídé ekbar lébitai aru ngo okkosin émgémabong. Video sém last pé kabinam légang thank you aru dhonyobad. Aru appíngé oainam légang dhonyobad aru appíngé kadungsunam légang dhonyobad. Aru so appíngkolopé dhonyobad thakil aru appíngkétu poisa sék sék biduji, appíngké aminé gadung, ngok account do sék sék 10 toka biduji, sék sék 20 toka biduji, sék sék 5 toka biduji, sék sék 2 toka biduji, sék sék 50 toka biduji, appíngké aminé dung. So appíngké amin dém ngo mintek mintekla lékoném video ako bonaiyeku. Da appíng dém séko ngom oai kaduji, 1 tokko ko akom, 2 tokko ko akom, séko oai kaduji, ngo runé puné kémpé médung. Karon ajir tarikhot sémpé sé ngom sokkilik tanié oaila, sokkilik tanié ngom kadung gídung sinu. Sé ngo édílo sém mitpansumai aru guys, édílo sém mitpansumai, nolum thank you, thank you, thank you so much.